Bu, tutamaki, Bu. Tutamaki. Ah? Baine bura'ne saya sabra. Ini ka baju anu ni. Baju baine ni. Kudu kakang ji, berarti angngurangi ji kodong. Tamaki kamponta, Bu. Angngura dikkulle kane mae. Angngura dikkulle kane mae, karen. Bu. Tamaki kamponga, Bu. Kodong. Anre bangngi ji sabarakku tata sigaria ji di. Kajo kana salam kodong. Cipuru' inne kodong. Kodong. Bel maeng pole ri anu deh. Di polisia atau Babinsa. Eh? Tama kamponta. Tama kamponta, karen. Tamani kodong di, kodong. Kodong. Ansigare' juta ini ka bekasna, bekas anunna dia. Iya. Ka juga kana ule bosi, eh. Salmonno kodong. Cipuru' proje kodong. Kodong, baine kodong. So. Kulle kamanne. Kodong.